Vicky, ayúdame. De todos los colores. Vamos a sacar los slime de la caja a colocarlos en la mesa. Ajá, Sara. Hey. Amiguitos, vamos a jugar con los slimes y vamos a escoger dos colores raros. Sí, la tenemos. Sácame. Aquí está. Ajá, El ya vi, mío ya vio. es rosa. Tu turno. Ahora Vicky. Vicky, vas tú. Dale, Vicky. Me Tu turno, tocó este blanco slime. Bien. Uy, qué bonito. Uy, qué bonito, qué lindo. Ay, tiene una muñequita. Ese es slime de las flores. Wow, tiene brillantina y tiene una muñequita. Wow. Uy, la muñequita tiene brillantina, chicos. Tiene brillantina y huele rico. Huele a fresa. Huele a fresa. Uy, ya intenté. Uy, qué bonito. Uy, qué lindo. Uy, qué lindo es lo que me tocó. Uy, qué linda. ¿Qué muñeco es? ¿Qué muñeco es? Una loli. Una loli. Muéstralo. Mira los amiguitos. Me tocó esto. Wow, otro slime. Blanco, amiguito. Wow. Bueno, vamos a empezar a abrir el otro slime. Amiguito. Huele wow, a cereza. Ah, huele rico. Chicos, me tocó otra muñequita. Muéstrala a la cámara. Chicos, Qué bonita. Qué linda. Es muy linda esta. ¡Ey! Chicos, suscríbete cuál es su color favorito. Sí, dinos en los comentarios. Chicos, vamos a echar la brillantina. Ey. ¿Qué color le vas a echar, Henry? Yo creo que es este color. ¿Y tú, Vicky? Este color rosa. Este. No me das acá. Te muestra, Vicky, cómo le echas. Uy, qué bonito. Ya. Uy, qué Así. bonito. Mami, así ya. Así o ya. Wow. Muestra, Yuri. Wow. Uy, qué bonito, miren. Y después me queda con la mano. Olvida. Lo revolvemos, mami. Muestra, Vicky. Wow. Échale más. ¿En qué digo? Wow. Wow. Quedó lindo, amiguito. Está lindo, wow. Mira, Vicky. Wow. ¿Qué color se hizo? Como fucsia. Ay, qué bonito. Wow. Una burbuja, chicos. Wow.
ya porque ya terminamos este slime. Vamos a... Le voy a echar este color. Yo vamos a pedir ayuda. ¡Wow! ¿Qué color es ese, Vicky? Azul. Que en inglés, ¿Y en inglés? blue. Eso. Eso no sé cómo se dice en inglés. ¡Wow! Guau. ¡Qué bonito! Listo, ya. Así. Wow, chicos, miren. Chicos, miren cómo quedó. Así va a ser muy bonito, Vicky. Slime quedó hermoso también. Chicos, está bien bonito. Dale like. ¿Cuál quedó más bonito que le gusta? Dime cuál es tu color favorito. Empieza el rayo a ver cómo está quedando. ¡Mira, qué lindo! Wow, este slime me gusta. Me gusta este. Pero este es más adorado. Como el dorado tuyo. Chicos, miren nuestro slime cómo quedaron. Miren, miren aquí. Aquí está el otro, pero también es moradito, quedó lindo. Y miren cómo sostiene. Ahora, ¿qué tal si los unimos los dos? Ahora vamos a unirlos. ¿Ya? Bueno, voy a unirlos. Voy a unirlos, chicos. A ver qué color se forma. Aquí. ¿Qué color se forma? ¡Uy! Se forma lindo. Como pink oscurito. ¡Wow! Bueno, el de Vicky está tanto pequeñito. Bueno, el mío está gordo. Se parece lindo. Sí, es lindo este slime y el de wow. Miren. Ay, se me rompió. Le vamos a colocar nuestras muñequitas. Vamos a ver cómo se Acá, colocan. ¿qué muñequitas son las tuyas, Julie? ¿Y las tuyas, Vicky? Bien, vamos a colocarla. Una aquí. Se va a formar. Adiós, muñequita. Bueno, trae que importa. Y esto se saca cuando... Sí, la voy a esconder. Sí. Chicos, ¿dónde está mi muñequita? Boom, boom, boom. ¿Dónde estás? Oh, aquí voy a encontrar un tesorito. Encontré los tesoritos. Lo demás que acá hay más una muñeca. Chicos, lo demás que hay más slime. Y tiene más adentro jugueticos. De la LOL. Esto me encanta. Me gusta. Miren cómo es el color de la piscina, pero miren, no es el color de la piscina cualquiera. Wow, suena como un moco. Pero qué importa, es lindo. Wow, pero se forma negro. ¿Qué color es el tuyo, Julie? Marrón. ¿Y el tuyo, Vicky? ¡Uy, qué bonito! De Vicky quedó súper bonito. Ah, El mío se forma como un morado. Se forma morado, pero es como las bolitas Angry Birds. Miren. Miren, miren. Son muchas escarchas. ¡Le estamos combinando! Bueno, aquí es lindo. Vamos porque miren, le eché ¿Y cómo escarcha. se estira? Muestren. Miren. Ay, se me rompió.